Нижер миллаталъул традиция буго аксакалас калима бицине. Уже как на правах аксакала для открытия я слово предоставляю нашему Курбану Алиеву, человеку, который воспитал для нашего джамаата двух сыновей, которые со своим поведением, со своим адабом показывают, как должны быть настоящие аварцы, настоящие мусульмане. За что я хочу от себя лично поблагодарить Курбанзе, Аллагь разилъаги, гьанив гӀолохъаби чӀахӀиял росулъ баркалла, бухъутаги. На правах открытия Курбанзе даю слово. Ассаламу алейкум, хирияб мажлис агьлу. Жеда, в первую очередь, рыцал поздравить с Новым годом. Я Рабби, нилъерги гӀемерисел баркатал батиги ккелезул. Кидаги жеда хъулахъун вохун вуго гьадин тадбирде иштирак гьабулев вахинаги. Я нилъерав хӀурматияв Асланил Аллагьас мухъутаги хъула гӀумрудеги, гьадинаб берцинаб тадбир тӀахьилев вукӀана гьадамас, расуни кириги. Я нилъерав районал росабал танцилруна берцинаб химурун нилъер, гьаздаса нилъер фахр бугушинаб, во главе Асланил МугӀалим. Аллагьас мухъутаги, я Рабби, дир хъала гӀумру жани сахлъиги гьал тадбир гьадин рачунгезе. ГьанчӀинин гьаниб ккарал нилъер химузеги, берци-берцинаб, лъикӀи-лъикӀаб гьаят, рекӀел руго мурадазда гъалщайги, гъозул гьамиша цӀакъ лъикӀдахъ берцинаб бахъли бейги. Аллагьас рохутаги. Ассаламу алейкум, ишни. Жеда нилъер берцинаб мажлис, иншаллагь, нилъер гьараз умматун берцин бачунелги. Абсал дини куматун чашани ухудай гъоги. Нилъер рищузе мажлис гьабунарехги, нилъер кӀиаги берцин рози, нилъер захӀмат цазре, иншаллагь. Салам. Ассаламу алейкум. Къурбан, гӀанжу бицихьа, щве бици хутӀур цо гьабулев. С Новым годом всех! Ассаламу алейкум. Гьан, гьан, Исмаил! ГӀабдулла! Эва, шуя, гӀабдулла! Муса! Мамедов! Салам алейкум. Мамедов Муса! Я берцин къо. Я цогуре хунахъ химна догу, уже хошкилика. Рохутайги, еша гӀанжу балагьун рохуди Муса сурет. Шамил, беба, бет, юго бабисума. Аллах, яцал, вацал. Я хочу, джамаат, минуточку внимания, я хочу поблагодарить этих братьев аксакалов. Сегодня это молодые, красивые парни. Они наши аксакалы, потому что они, если бы не они, этого общества не было, этого единства не было бы у нас сегодня. И берцинаб макъам, от души берцинаб макъам аксакалов.